Tapi ring maju inang amang dotamu amang di acara tah di nomor pitu kor Erhana KBP di nomor 10 kor seksi perempuan. Mari Demaita. Rimaita Jongjong.
Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan jaubah. Jowona maau, jala alusaku ma ibana, sai dongan aku do ibana jupa hagogotan. Paluauku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahopoku do ibana sarimatua. Martua do nahudul di pangodingan dina tumimbuli, jala namian di linggoman ni pargogo na suatu dosan. Nama dok tu Jahoba. Haporusaku jala partanobatuaku debataku. Marhaporusa tu hodo au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami para siroha nasumurung, debata ni hatuaon nami. Huingot tami do di aka arion panaunan dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai mamikiri sude natinaon nai. Patadahon matuhami dosa nami asa diarsakon rohanami asa hupopomihami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala hasau pasau tami lomo ni roha ni nama nobus hami. Asa martua hami marhitesiani roh di saleleng-lelengna. Sai patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Amen. Hudul maitan. Marede. Tatangihon ma patik di debata natar surat di Pasalmen 105 ayat 4. Sisiri hamuma Jahoba dohot hagogonai toktong ma lului hamu bohina ima sahatna atong rap manginogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Marede.
Ripma ita jongjong. Mangido masay na lehonon na do, luloy mahasay na jupa, tutugi masay na ungkapan na do. Haleluya, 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 Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, para siroha na sumurung, ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolron, ro tujolo ni habangsa habadionmi, manopoti jala mangagukon dosa nami. Macejot-jot uhar sahi hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabayanan nami naroai. Dakku haholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami. Dang donganan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasmu jala uhumamu hami tuhamatean saliling nileling nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hasesan di dosa nami salutna. Sayurupi mahami paubahan rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni guarmung nabadiai. Ale Tuhan saya asima roham di hami halak nadangolon. Amen. Laus tabegema hata baga-baga taringot tuhasesan di dosa. Adongdo dihita situani malim nasongonon, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbain ibana do pangoluhon ro di ujungna, akan nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong, asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Kor.
hatani debata naga beturpuk epistel di minggu tasadarion ima tersurat di Roma bidu 5 mamuka sian ayat 12 1 ayat 17 margati soring mahita majaha siak kami ma parjolo. Dibaheni songon nabongot dosai tuportibion marhite sian sada halak jala marhite hite dosai roh hamatean. Songoni sahat hamatean itu salu jolma ala sude nasida mardosa. Ai naung di portibion hian do dosa. Nang andorang soro dope patiki. Alai dang dijujur dosa. Ia so adong patik. Alai nungang manggonggomi hamateani olat nisi Adam saat rodisi Musa nang sodos pardosaun nasida tu pangalasion nisi Adam suman-suman nina naeng roi. Alai ndada sa pangalaho pangalausioni dohot basa-basai. Ai binaheni pangalausioni nastada marmatean natoropi. Alai andul sumurung tu natoropi ma asini rohani debata dohot basa-basa. Nah hinorhoni para si rohaoni sada soma Yesus Kristus. Ia si leon lehoni asing do sian nabi nahen ni nasahalak nang mardosai. Ai dihorhon huhum nasian nasahalakido uhum hamagoan. Alai inorhon ni basa-basaido dipitori torop pangalaosi. Ai molo hamatean manggomgomi binaheni nasada alani pangalausionai dalam manggomgomi huhut mangolu marhite-hite Yesus Kristus nasadai maatong nasida aka naung manjalo asini roha natarlobi akupni basa-basa ima hati gorani Ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala napeopsa. Amin. Kur seksi perempuan.
hatidakon ma haporsiautai, songon na hina tidakon ni dongata sahaporsiaon, disadok portibion rapma hitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana ni tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sia todi parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dung tanom, na mulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, laudul tu syamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Salam, selamat hari Minggu Madita sudah. Tabigima, tikting, sadarion. Guarni permingguota, minggu info capit. Topik minggu debata haroroan ni pasu-pasu. Allah sumber kasih karunia. Tikting nama ragam. Parhadu HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasaton. Selamat hari Minggu tu sudah ruas ni huria nama dohoti per minggu sadarion. Jala akatamu nami nasadior dobe parjulu salimar minggu di garejon. Hupasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu debata hita mar hiti parminggota sadarion. Ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Penetua Gereja KBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu keempat bulan Februari 2023 ini. Panjang umur dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, Markus 10 ayat 27. Dibereng Yesus manasida huhut maridok anggo dijolma dang tarbahen alai dang songoni di debata aisa luhutna do tarbahen anggo debata aka guar-guar nama ulang tahun kelahiran dot pernikahan buima taida songon natar surat di tik-tikta sadarion napatuluhon Parhubas Minggu tanggal 5 Maret 2023 Bohima Tajabe Paupaton Papungu pilihan Sadarion Papungu pilihan 70 do Pavilion 70 do hita 2A do 2B tu Sikola Minggu HKBP do penambahan kas kuria. Tu minggu tanggal 5 Maret 2021 nengro, Papungu Pelia 7 Lodo Hita, hapurluan di kantor pusat, do diakoni huria. Napalimaun, acara pertanyaan do jadwal pertanyaan wit, boy mata jahabe, amanginang. Nomor 6, torop ni parahalado, do ruas naro tu pertanyaan Rabu, Kamis 22 sampai 23 Februari 2020 boy mata jabe. Nomor 8 per mingguan variatif tu minggu nanengro tanggal 5 Maret 2020 di Pacu Pahuriata do per mingguan variatif masuk pukul 8 WIB
Domutusi Riamahita Mandohoti Parmingguan Variatibi. Pasiaon, pembinaan Sintua Distrik 10 Medan Aceh. Dingkado Mardalan Ulaun pembinaan Sintua na dipatupa ni Distrik 10 Medan Aceh Maringanan di gedung Aula Fakultas Kedokteran Universitas Nomensen na di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2020. Nani dohotan 10 situa sianuriata hipas ditiki borhat suang songone nang mula musia itu huriata. Nomor 10 penyusunan kalender pelayanan huria tahun 2020. Marhita tikting di mingguta sadarion khususoi hamima asaganu seksi mabain jadwal ni aka program naung ditotopo di rapot huria. Pinangidoma tu aka seksi-seksi asa pasaton jadwal pelaksanaan program naung ditotoponi. Nomor 10 sada Dewan Koinonia Bohima Tajahabe. Nomor 12 nomor 10 nomor 14 Bohima Tajahabe Amanginang. Nomor 15 ruas na opname di rumah sakit do na pemulihan di Toga Bagas. Nomor sada Situa Dr. Andus B. Marpaung W. Sadace pemulihan. Sintua TH Lumban Tobing 1A pemulihan. Nomor 3 Nyonya Tampu Bulon Boru Hutagaol W. 1B pemulihan. Nomor 4 Nyonya Tambunan Boru Simare-Mare W. 2 pemulihan. Nomor 5 Jandu Sutagaol W. 5 pemulihan. Nomor 6 Efraim Manalu W. 6 pemulihan. Nomor 7 Nyonya Sintua Siagian Boru Sitorus W. 1A pemulihan. Nomor 9 Z Tambunan W. 7 pemulihan. Nomor 10 Insinyur N. Napitupulu W. 2 sekarang dirawat di Rumah Sakit Royal Prima. Yang ke-11 Nyonya Tambunan Boru Panjaitan W. 1B Rumah Sakit Vina Estetika. Kita doakan semoga rekan-rekan kita atau saudara kita dapat pulih seperti sedia kala dan boleh berkumpul dengan kita. Yang nomor 16 pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Bu Ema Tajahabe. 10 itu tikting tambahan ruas namoding. Nah di hari Sabtu tanggal 25 Februari 2020 Nungaju Mulu Marujungolu Sada Ama Pardamian Simatupang tutup umur 63 tahun. Nahina Baluhon ni Inata Rosima Boru Sinaga Sian Jalan Gajah Mada nomor 54 Wik Sadaa. Laos di Patupa Huriat Tado ibadah permingguan di bagas keluarga. Nani Ulon Padita Resort masuk pukul 10.30. Tatang Yakon ma asa margugu jala tarapul sudah keluarga nadi tinggal honna. Tikting parhepengon sentralisasi do non sentralisasi do transistoris. Bui Mataida songon nadong di lampiran parhepengon ni Huriata di minggu serion. Jala mauliate mau pasat hami tu akar ruas naum mangalio pilihan bulanan do tahunan. Pilihan persepuluhan, hamuliation, pilihan kasual Natal do tahun baru tuhuriata. Saya ditabai tuatama, nasa pasu-pasu tuhamu ruas amanami do inanami. Songonima, tikting tuhita serion, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mau lihat ya. Papungu pelean laos marede maita.
Lain Tehon ayat 2. Pasada rohatta martang yang mahita. Rodo hami Tuhan akan naniasianmu marminggu sadarion marsobba di jolomi madok mauleate di sudidenggan ni basam nama nugu-nugu hami tu harajaumu dohot nama nugu-nugu hami tu hatam asa marparangi hami di jolomi jala gok las niroha jala tarpasu-pasu ngolunami nuaing pe nang begion nami hatami uka maroha pikiran nami asa tarpasiat tami hatami bohal nami ganup tiki asa boy hami marhanguluan nasiako dingolu nami di hasianganon dohot tolhasami tungolu saleleng nileleng na apeho tangamu mamasu-masu hami asa hibul jala margogo hami Tuhan mangauhon hatami jala mangula hossa urasi hami siad dosa nami asi maroham sai patau mahami jongjong di jelom ngulu na marhaba diaon jala nadenggan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Horas madihita hatan itu hatta dihita di minggutta sadarion ima 2 Musa 30 ayat 15 sahatu 20 Ujahama dihita jala tapayuti hukma di bagasan rohatta songonoma didok alainin nasi Musa matu Jahoba molo sotok tong bohimi mangluhon hami unang nian togihon hami nakok sianot aitung marhite siana hama dapot terdaun pabua naung jupangan asini roha au maradopon ho au dohot paripemon da marhite sian nani donganammu hami mardalan pabua marhasurungan ahu dohot paripemon maradopon nasabangso akka na di atas tanoon dungini nasi Jahoba ma tu si Musa nang hataon nanirokmu odeng bahenokku doi ala naung jupangan asini rohaho maradoponau jala au manadaho pola ro di goarmu dungini nasi Musa ma wa pataridahon matuau hamuliaumi alaini na Jahoba ma au paboluson saluhut hatuaokku siajolo ni bohim jala au majouhon guar ni Jahoba di hadapanmu namar taluk ni roha du au sogot dihalak naung tinalupan ni rohakku jala namarasi ni roha du au sogot dihalak naung ni asian ni rohakku akup ni dok Jahoba dang terbahen ho anggotung marnida apala bohikon aidang terbahen manangise jolma hian marnida au laos mangolu ibana akup ni dok Jahoba idama adong sada hajongjongan mardonok konau ikut disi hojongjong di atas dolok batu jadi dung mamolus hamuliaku bahenokku mahotu bagasan sadari gak ni dolok batui laos huku ponokku tangakku tuho paima salpu au mamolus iadung hupatai tangakku idaomu ma au sian puri
alai anggo apala buhikon dang jadi idaon ni manangise ido sahana. Di sadatiki di pardalanan bangsa Israel naing borhat tutano kanan jala di tongod di pardalanan. Maka tahata ido si Musa dohot Jahuba masai hirana maraliali jala jonok situtu sude nadi rohana dia curahkan kepada Tuhan. Ahama pangiduan jala didok si Musa di nama nguluhon bangso i si Musa pangiduanna dak tolapau manguluho bangsau jala dak tolapau doho bangsoon mardalan holak kami alani dipangido mah ikon dopakonon ni Jahuba bohina tunasida dang tolap hami mardalan molo dang didopakon Tuhan dewata bohina tunasida alayah ma didok dewata dang tardopakon dewata bohina tu bangsoi ala namar mulia do Tuhani bahasa ala baru mardosa bangsoi dang tikos do PH persiaon dasida merdosa di dasida di sobana sida sian mas lobu mas sianaka mas napinapunguni si Aaron tiki so di labung dasida si Musa tiki di dolo Sinai ala artina dang tar ida nasida bohini dewata alani dosana alani didok asido rohakku di nasida alani dosanai alani didok si Musa babuana asiroham patudu matadda tuau inna ibana dang terpatudu bohikku jala tadda ni asini rohani Jahuba tu si Musa ima dang diuhum nasida alani dosanai alana molo mardosa matema nasida jaladang tolap nasida mamereng bohini dewata ala mardosa nasida alana molo dibereng bohini dewata matema nasida nunga tata kasih nang di pertanyaan dosa ni si Adam doho si Hawa alani dosana manaon na porsuk nasida pai mamulak tutano perbuatan dagingna memang akibat dosa itu tetap ada jala mapakor hombai satu hita mangai do hita laho mengalului dohot mangula ulauta tidak ada yang tidak mengalami kesusahan di antara kita itu semua karena dosa baru kemudian kita akan mengalami kematian kita akan mengalami kematian karena dosa tersebut ima pakor honda ala berdosa si Adam gabe mapakor hon manang tuhita akka jolma natinopani dewata keturunanna ima mamulus samatian irabat kabulus samatiani alai Roma Yesus di pertanyaan ini dope di guari maibana Adam paduahon ima manusia sejati jala napanguluhon molo si Adam mabuan tuhamatean atau kutukan atau tidak ada kehidupan alai Yesus roh laho panguluhon asal molo mate pe manguluma ibana asal ma porsea di jalo hatana jala mangulu dia sini rohani dewata jala mangulahon hatani dewata pasahaton nguluna takas tu dewata nang tabereng songonido nang si Musa intina molo topik minggu sadario dewata do muel ni pasu-pasu para siroha do Tuhani
Allah adalah sumber segala berkat. Berkat yang kita pahami adalah materi, pakaian, rumah, mobil, atau harta, jabatan, dan kekayaan. Itulah harta yang utama, yang kita cari, yang kita gumuli, yang kita hidupi. Ima di pikirata. Alai mulai dok, Jehovah mual ni pasu-pasu, sasitongna songon di Matius opati di dok, dada si pangano sinumon nagabe, dada roti nagabe si pangano sinumon. Alai roti manak si pangano sinumon na abadi ima hatani debata. Itu. Firman Allah adalah roti yang hidup. Yesus mengatakan, akulah roti hidup. Itu. Dan nasalah hita, adong di hita sude ndata lului. Alai naing sadar hita bahwa roti yang hidup, yang kekal, yang abadi adalah firman Allah. Irabba di doko sidau, saya dihalungut torohakku do hatamia rian borongit. Kesukaanku adalah firman-Mu siang dan malam. Songonima dihilala si Musa. Dang bui ibana dausiat dewata. Tidak bisa hidup ni alakang dari Allah. Ikut dopakonom mudawohim. Di pardalanan na dohot ditongani bangsoi, di namanguluhon bangsoi. Dang boyau. Dang rap dohot to. Ikon bereng-berengom mudoau. Molo na joloi di hutanami, dangarong listrik kan. Borngi-borngin, isuro makni mama ima manaruhon molo mangalopa jagal manu hiba kan. Ibagi do tetangga, ala tetangga niba bapak tua niba dotong. Tulang kan itu, doh opung. Jadi dibagi don. Ujungnya hola pak naima tinggal di iba kan itu kan. Borngi-borngin dotong. Taruh hotu jauh ni mak tua man, natokan mabiarau, hudongani peho, alai hugora pe sia jauh piau manggora, bahwa unang hudongani doh unang mabiar ho indah. Jadi borhak maibat tokan, ngabor ngasahato indah roh kan, tapi perasaan nggak takut lagi karena ada bapak kita yang suaranya menyertai kita. Seperti itu. Jadi atar semoni bagabaran ni si musaon. Dang boy memang bohikku dapat tuho alai ninda ibana dong anakku doho. Nasubui pala langsung alani dosana ai mate ma langsung ripas ma bangsoi moloi patudu bohina. Alai siam sohara ni hata ni debata. Siam komunikasi na tu debata. Jalasian hata ni debata songon bapakku nakin ngasahato indah kan tersongoni alai alani suarai dang babiar biau hape siat toru tu dulu gatong dang rata hutanami barbukit-bukit do ngasahato nunga dang pol tak muse bulan golap do lapu teplok do sati nah songoni ma mabiar si Musa hatakku madongani ho anggo bohikku dang boi idomu. Jala hatanai dong anakku doho. Jala songoni manang didok debata do mual ni pasu-pasu. Hatanai madok. Hatanai do nagabe hahotan jala pasu-pasu di hita. Dang mabaik kita mabiar. Jala dang lomos. Jala dang tahutan. Songon edetai. Ikon Yesus dodong aku debata bay dongami ninna kan dang terula au manangaha biasanya di awal tahun manang akhir tahun debata bay dongami ninna mana masa tujulu perdalanakku bohado ngolukku mangakku yanakokku berhasil do manang dang terborhak-borhak songoni mau kita nggak tahu hari esok apa yang terjadi. Tetapi Tuhan mengatakan suaraku menyertaimu. Aku menyertaimu.
Didopakon Tuhan Dewa Tama bohina tuho namar lapatan Allah melihat. Si Musa meminta tanda di sini. Apa tandanya engkau mengasihi aku dan menyertai aku? Maunya secara logika, maunya secara nyata. Gitu. Alai harus percaya si Musa bahwa kata-katanya Allah menyertai. Dekat hubungannya dengan Tuhan. Iro na naik sunggulanda di hita, molo naik mamolus madalani ngolutta tuari na naik roh, parjolo harus dekat komunikasi kita dengan Tuhan. Imana pinatuduhon ni si Jakob, ahai doko si Jakob, namar siranggu ibana doh debata, marsiranggu si Jakob di tofini ya Jagob nindakan, ahai doko ibana, dak paluau koho Tuhan, anggoso di pasu-pasu hoa itu, artinya gomos. Gomos doh lopita ngaki nina parede kan. Gomos memang tekun dengan sungguh. Jadi mau loro hita tuson gomos martangiang. Unang dia sanga mapar rohata ki. Sian nama muka sahatuna baujukon. Gomos marsitutu. Marede pe marsitutu. Majalo hatani dewata pe marsitutu. Molo mangido si pangido kita kan gomos do kan. Tuhan ya tung leojo. Kan gitu kan. Jadi setiap berkomunikasi dengan Tuhan tidak hanya saat kita perlu, saat kita butuhkan. Mungkin oleh do gomos kita mangido tu Tuhani alai dang dope songonda tu si Musa kan dao nganggo bohi kudang boy pajupang dohoto. Songonido nang mungkin nata pangido daong dang ido periho. Adong go penoriko diho. Ngadi tadda, ngahu tadda ho. Ngadi tadda Tuhani hita. Ngadi boto Tuhani. Na tersembunyi. Nariko di hita. Ai iboto Tuhani do nado. Di bait Tuhani do nado menggat tu hita. Nado menggat do diaturhon dewata tu hita. Kita hanya berusaha. Olo do mungkin gomosi tamartangiang. Alai dang di pasau Tuhani. Ala nunga di bait Tuhani nadu menggan tuhita. Ido si hapor siata gomos. Gomos mar hapor siaon. Alai toktong gomos lopit tangata manang marsitu tuhita martangiang dohot makatai dohot debata. Songon nama aliale manang ngarong persoalan ningoluniba tu ale-ale do. Ale-ale kan mungkin suami atau istri. Tidak ada tempat curhat. Inna kamata do inata selain istri sampai mati kan itu yang paling dekat. Jadi itulah yang paling dekat, paling mengerti semua kata orang inang sama am kan. Nah mungkin itu parjolo curhat alai mungkin dang boy maralus nata pabuai tu inang manang tu ama manang tu yanako dang dia tu sinan dokoni alai nuaing para saurat tayi doho dewata ikot takas gomos tu dewata arong do dilehot dewata narikot tu nasida molo naing idaon di dewata idaon di si Musa dewata disada dulu didok romaho tu batu baru aku akan mengulurkan tanganku dan memberkati engkau Ninda, tapi wajahku tetap tidak bisa engkau lihat Ninda. Si Musa sendiri pedang boitong mamereng wajah. Jalan naing berengon ni si Musa donang hasangapon. Kemuliaan Tuhan itu juga terlalu mulia. Dan manusia bisa mati karena dosa-dosanya. Hamu amang, hamu kainang disadar hodohita perjolo nakin bahwa setiap hari apapun pergumulan kita, apapun hari depan manang ngolut tahun naing dekat jelas komunikasi kita dengan Tuhan. Aina so jelas do komunikasi ni ama dohot ina gabedang nyambung, iya kan? Marsibuni-buni, martanggap pudi, manang molo ipukul ama yang nakonna
yanak inai haci rohana ibana manubuo kan. Manang sebaliknya dipukul inai anak konna amai dak setuju. Allah boido Allah kurang jelas komunikasi. Bagaimana mengajar anak bersama-sama, mendidik anak bersama-sama, mengasihi anak bersama-sama. Jadi ada kejelasan bagaimana masa depannya. Jadi mulodang jelas ama ina dohot anak konna komunikasi taringot tu perngulun di tengah di keluarga. Nasa ada kerja keras mengalului itu rumah tangga. Nasa ada sigur bak bulu bohama perjelasna pernguluan. Jadi memang harus. Apalagi matu Tuhan ya teh. Aha narikot dihita aha nata pikiri aha pergumulatta. Ikositong doa orang benar Nina si Jakobus apabila dengan benar diucapkan akan didengarkan dan akan dikabulkan. Jala di dotong nang dijamita pertanyaan di holat Tuhan jauh bado nabui mangalusi akka na dirohami holat Tuhan dewata do irab badi dokon Jehovah mual ni pasu-pasu pasu-pasui na utama imahatani dewata pasu-pasui imahaluaon keselamatan kita selamat kita bernyawa kita berpikir kita bisa bekerja kita memikirkan hidup kita bisa hati nurani kita pikiran kita atau bagian dari batinia kita itu selamat dari kekacauan, dari dosa, dari keburukan, dari keterpurukan, dari keputusasaan. Itu adalah berkat. Songone detai. Pasu-pasu nagodang imah rohana sonang. Ido pasu-pasui. Maka nang ngahudok di mengguna salpu molo alan hapugo sodo ukuran-ukuran ni hasonangan kebahagiaan tidak akan pernah kita bahagia. Aina pugus doa baha tarbainau sonang inna. Alai pasu-pasui ima roha nasonang. Ido. Jadi apapun beratnya kehidupan kita, pergumulan kita, terbaik kita do majalo pasu-pasu ni dewata. Mungkin dulu do hita madok adang di pasu-pasu Tuhani nahu ula. Dang di pasu-pasu Tuhani ngolukku. Anak kokon sude dang denggan. Inna kan. Sianu sohyatu gereja. Alai geleng na sude denggan. Inna kan. Aku gomos do martangi yang jala burju. Martangi yang dohot tu gereja. Alai sude gelekku. Hona tipu. Hona porotan. Hona oto-otoan. Indah kan, bulus-bulus mulu tu gereja kan rohana kan bulus-bulus do kan masuk do licik-licik ni jol makan mulu tu gereja kan marsi ajar bulus datang. Tahe na rohana alai ingok mah bahwa dang marisuang. Ido kesi Paulus aha magunana portibion huomo anggomago do todikku indai bana. Kalau kita kehilangan hidup di dalam Tuhan, sia-sialah hidup kita. Sia-sia hidup kita. Halak nadu manggol do molo halak pertibion diomo. Jadi adunggo istilah mana lebih baik? Kaya di bumi, kaya di sorga, kaya di bumi, miskin di sorga, kaya miskin di bumi, kaya di sorga. Mana lebih baik? Pasti do rap hita memilih ate mamora di Portibion, mamora di Benua Gijang. Ido pasti pilihan kita. Alai ingok ma dewata mual ni pasu-pasui. Hita yanakon ni dewata. Jala dewata napuna artai. Molo mamora bapak ta artani anakon nado tahe. Ido kan. Jadi molo bapak tado Tuhani napuna artai berarti artanai artata. Jadi bahasa tadok hita dang mararta berarti kita punya harta. Karena bapak kita kaya maka kita juga kaya. Imana idokna dewata mual ni
pasu-pasu. Paingotok kita, iya debata amatai Bapak kita adalah kaya dan kita juga adalah pemilik kekayaan itu. Dan harta itu, ingat, bukan dari roti saja manusia hidup, tetapi dari firman Allah. Itu. Manusia hidup karena firman Allah. Karena Allah mual ni pasu-pasui. Nama ngalehot di hita, jala hita pe namungorado. Ido edetai 200 sedate. On edeni akka hamina julu don. Rakjo hita mangedehon. Namoratutu. Rakjo hita sudi tabuhian edehon. Namoratutu. Sangap damangin ibana na punya sudiar tai nang serenang perak nang he peng sudi puji ibana ukhita be anakonado di Tuhan Yesus anakku na doa. Ingok mamanginang, anak poso bulung, kita anak-anak Tuhan. Kita memiliki harta kekayaan itu. Dan kita tidak miskin. Dan dikatakan memang dalam Matius 5, berbahagialah orang miskin karena mereka yang empunya kerajaan surga. Artinya orang yang haus akan kebenaran dan orang yang selalu menghidupi bahwa firman Allah adalah makanan rohani, adalah firman Allah dan itulah makanan yang kekal, roti kehidupan. Yesus Kristus yang memberikan tubuh yang menjadi keselamatan kita atau kurban bagi kita untuk dosa-dosa kita. Jadi pasu-pasui nian nagudang di bagasak kita imanakin secara pardagingon aladi dok si Paulus mau lihat mahu pasahat tu Jehovah nau pasu-pasuhon ragam ni partodion yang memberikan banyak talenta, banyak yang diberikan kita roh, yang diberikan kita hati, yang diberikan kita pengertian, ragam ni partodion yang memiliki jiwa untuk taat kepada Allah. Artinya hubungan komunikasinya dengan Tuhan dia kaya. Sekalipun dia digoda dia tidak jatuh. Dia berakar. Sekalipun dia diganggu tetapi tidak jatuh karena dia akan kaya. Akan iman, kaya akan komunikasinya dengan Allah, kaya akan kasih, kaya akan yang baik. Ido, dia mah nomora hita, pabainan nadeng gado, manang naroa. Gumodangan mungkin nahumurang, do di baru lauta. Alai mamora di partodion, bahwa siang dan malam yang dipikirannya adalah selalu yang berkenan bagi Allah. Selalu berkenan kepada Allah. Selalu bawa damai, kebaikan di tengah keluarga. Di mana ada kekacauan, di situ dia bawa kedamaian dan lain-lainnya. Itulah yang kaya. Mamora di bah, burju situ tuh deh. Burju, mora di haburjuon. Mora di, murah tangan damar si lehon-lehon. Itu nggak bisa dibatasi itu tangannya, cepat kali. Itu hamoraon. Dia selalu perhatian, peduli, itu kaya. Kaya dia memiliki jiwa yang peduli. Ima akka ragam ni partodion, pasu-pasu partodion.
Jala ragam ni partodio ni mamora hita ima taringot tu pangatusiot tadi harajaon ni debata di hatana. Sadok di gereja ibana damai sejahtera, di Jabu ibana damai sejahtera, di tongani masyarakat dia sitong. Jaladak tergoda ibana molo marjabatan korupsi, molo nama mora di hasitongan, dang rakus ibana, dang rakus. Dan didalani ibana dalan yang tidak halal. Tetapi sedikit dinikmati, dia bersyukur. Banyak juga dia bersyukur. Kan itu si Paulus, banyak tidak lebih, sedikit tidak kurang. Anong guna pugo satu namate. Berengot do hurang ibana, alai tong do cukup mangan ibana kan? Tong do mangan ibana kan? Pagi, siang dan malam. Itu artinya dia cukup. Iya kan? Tetap do ibana keluargana denggan kan? Itu artinya dia cukup. Dan dia adong do nama mora, adong go nama mora. Ngata berekan kasus kan contoh. Alai kematian dekat. Songon dari lukasi. Idok namorai sonang mahotor diku. Nunga tersedia tabunganmu investasim inna kan. Alayama idok Yesus bornginon buaton hosan. Dang nama dok na yorai hita mamora daun. Dang na diorai hita sukses daun. Alai songon data dok nakimba mungkin ta perjuak mate mamora di Portibion, mamora di Banua Gijang. Perlu dorai perjuak konota. Ai de batado muel ni pasu-pasu. Ide dok. Ai de batado muel ni pasu-pasu. Alai sasudena ide dok. Di buku Roma manang namanga peho, manang na minum, manang na mangula peho. Sudenai tahu hasangapon ni de bata. Ide dok. Tatio pahatanai. Manang dia pe diulaho, manang dia pe ngolum. Naing ma marsangap dewata. Jala ido na naing di ida si Musa, naing ida okku ho marsangap. Boido huida marsangap Tuhani di garejaon. Molo gaor do hitarang marsangap Tuhani. Molo sada patubu dosa, mempengaruhi orang berdosa, doh keributan, tang marsangap Tuhani. Agabi sude do hita halak neribu. Contoh kan, gabi dohot kita gaor. Dang marsangap Tuhani. Ido nanaing idaon nanang ditongani bangsoi marmulia Tuhani. Kondusif dengan tabu lasma babu tadadu bah akan apinasu pasu ni Tuhani ibana. Manang parhuria ibana kan, tadadu ibana bah parhuria. Marsangap do Tuhani marhite nguluna. Dang didok parpungu do ibana alai gelengan na sohasea. Mungkin olodo gebe dang marsangap Tuhani. Di wajahmu ku lihat kemuliaan Tuhan. Ninnah. Artinya huida do di bohini Tuhani. Ai sagabar do hita di topa. Itu kan. Hudo pakum mabuhikku tuho. Ninnah imatangiang na perpudi. Mula-mula kita non siap bagas tahun. Saya di do pakko Tuhani do bohina tu hita. Nah tapi secara tidak langsung. Tetapi bisa kita rasakan langsung. Mangula di ida do hita, manang na jujur, manang na denggan. Di ida do rohatta, manang na pas, manang na cocok. Songon si jalo hata ni debata. Jadi, ingok merdalan jangan khawatir. Akan apa hidupmu, akan apa masa depanmu? Tuhan mengatakan, di do pakon Tuhani bohina tu hita. Alani ngabui rata putih hisian hata ni dewata. Dewata mual ni pasu-pasu, ngata atusi, dewata namora, jala dia do hamora otta, jala ingok mah di pardalanan ningolumi, dewata amat dongani, dang dao Tuhani alai rikot, dengan jelas komunikasi tadoh Tuhani, marhite minggu, marhite tangyang ta di Jabu, marhite nama jahata di dewata, na unang tergoda hita tuah kana asingi alai bohado hita lebih tertarik dekat dan memang sangat dekat kepada Tuhan. Dari damai bahwa dewa tamar mulia marhite bohita, marhite ulaota, marhite keluarga, marhite yanakon orang-orang yang terdiri dalam ajaran Tuhan. Maka mulialah Tuhan.
Tuhan berjanji kepada Israel juga menyertai mereka. Dan permintaan Musa diterima, demikian permintaan kita. Apa yang kita sampaikan kepada Tuhan, hanya Tuhan yang bisa mendengar dan mewujudkan segala permintaan dan doa-doa kita. Karena apa? Karena dialah mual ni pasu-pasu di bagasan ngulut taibana do mual ni pasu-pasu. Amin martang yang mahita. Mauliate Tuhan marhite hatam mamakuling hami tikion say pagomos marohan nami asa takas sami pasahaton ngulunami tuho marhite ibadah tangiang parsauran nami tuho Tuhan di huriami di bagas joromi di tongani keluarga di masyarakat di ulaun nami nang disudi akarancangan ning ngulunami nang takas sami Tuhan komunikasi pasahaton itu ho Tuhan sudah pergumulan dadok-dok nang di pikiran nami namasa di ngulu nami Tuhan ajari mahami parrohai mahami gudang na hupangi dohami tuho Tuhan alai nungga di bahekoi akan adenggan na patut tungulu nami alani naing sitong hami patuduhon ngulu nami jonok tuho Tuhan Tuhan sayurupi mahami dongani mahami di sude parnguluan nami lehot di hami hahi pason pargugoi hami mangulau-ulaun nami padao hami sian paramaran padao hami sian parsahiton say loas hami sonang sohari boribuan di tongani keluarga di tongani bagas nami di ulaun nami dao sian hami akka hasusahan pasu-pasu mahami songon hatami hodo mual ni pasu-pasu naing marjuang hami Tuhan di ngolu namion taringot tu ngolu ni daging alai tarlumubi ngolu ni toddi mamora di parrohaon nang mamora di habisuhon mamora di haperseaon mamora di holong mamora di pabahenan dadengan mamora jala jaloi sia diri nami tarida akan adenggan sian hami asa takas hami Tuhan marmulia jala marmulia ho marhite-hite hami jala takas ho pakilalaho kami dang mabiar hami tuaka ari nanengro ala tangami mamasu-masu hami jala tangammu nasun badiai manugu-nugu hami jala mangasahon asimi nangadong si pangasahonon nami soholan huasomi Tuhan di bagasan ngulu nami alani paborhak mahami Tuhan tungulu nami siganu pari mardongaton ho jala urupi mahami di sudi hagaleon nami urasi hami siad dosa nami asiroham hutang yako kami huriamon huriah HKBP Immanuel lehon gogo di hami asa sian nasaroha pikiran laho pada laton program di huriami sian kategorial sekolah minggu sahatu lansia dewan marturia dewan diakonia akka tuna marsahid na dikunjungi huriami marhite diakoni sosial patau pahisarhon pamatang nasi damai jala marhite marturia na pahebakon akka tim musik tim kor nang tim laho mamaritahon barita nauli dohot marhite sedding Tuhan pargugui sude akka ulam makubasi huriam asalam torop jalalam tuhe bangda huriamon mamuji-muji ho Tuhan marhite ngolu nami Tuhan terkhusus martangia kami tu sudi huriamon nabui pasahaton ngoluna marhite peleanna marhite pelean taon marhite akka subangan marhite akka silehon-lehonna marhite sudi ngoluna pelayananna ditongani huriamon pasu-pasu manasida jala martaba-taba pasu-pasum di nasida asabui nasida lope tong manguduti ngolu nasida jala marpabahenan tu tongani huriami Tuhan pasu-pasu program di huriam HKBP ima sentralisasi doh tahun profesionalisme asalam mempunyai kemampuan sudah ruas ni huriami taringot tu na mangula-ulaonna doh taringot tu keluarga taringot tu ngulu ni anakkon doh taringot tu ngulu nami di tongani masyarakat dohot bangso Tuhan asima roham jala boy hami marhite tahun profesionalisme boy
Hami sude gawe akka jolma namar situtu lam togu jala boy para tangiang situtu ibadah na situtu parkarejo na situtu marhaporseaon na situtu jala marhanguluan na situtu. Ima naing hanguluhonon nami di bagasa tahun na nileomi. Tuhan di bagasan mingguon akan ulang tahun pernikahan. Tuhan pasu-pasu nasida selalu bahagia, sukses di ulang, dohok di rumah tangga, salanggeng sahur matua, jala dengan ngulu nasida. Di bagasa damai, persauran nasida, komunikasi nasida, antara suami dohok istri, antara natoras dohot ianakon. Nasopala boy hugo hari hami, bisian ruas ni huriami, marhite wartam. Tuhan asimaroham, pasu-pasu ma namarulang tahun, keluarga di bagasan tikion. Sai marsiohok ma keluarga nasida, di bagasan nauduk tuho Tuhan, patuduhon nadenggan Tuhan, jala patuduhon ianakon, na marperbue di bagasan hatam. Songoni na ulang tahun di bagasan minggon, Tuhan di hamalatehon rohanami, di tabani umur na nilehommu tu nasida. Alani salam tabai ma umur di nasida, tabai pasu-pasum, tabai hahi pason, jala tabai sonang niroha di nasida, imake bahagian yang abadi. Ala akka ari-ari na nilehommi, sian hodoi, jala akka ngulu na nilehommi, silehon-lehommu doi. Tuhan asimaroham, sai pasu-pasu manasida. Di pertambahan ni umur ni keluarga, doh umur ni akka na ulang tahun, dohot sudah hami Tuhan, saya lehonomu akka gajang ni umur. Tuhan songoni huwa kami di tangyang nami, masa itu rob siar ruas ni huriam, namar sahid, huwa kami tujulom, amang situa Dr. Andus B. Marpaung, amang sintua tehalum bantobing, inang niona tampu bolon boru hutagaul, inang niona tambunan boru si mare-mare, dame boru si matupang, jannus hutagaul, Ephraim madalu, nionia sintua siagian boru si torus, ha silalahi, j tambunan, insinyur N napitupulu, nionia tambunan boru panjaitan. Tuhan, huwa kami tu adopamu nasida, naeng jala malungun nasida, di hama malum ni sahid. Songon hatam sadarion, marhite natakas nasida pasahaton si tahunon nasidai, sahid nasidai tuho, Tuhan tangi honommu, jala alusammu, pangiduan nasida, asa malum nasida sian parsahitoni, marhite obat, marhite usaha, marhite perawat, dohok marhite dokter, marhite rumah sakit, nang marhite keluarga. Tuhan parhitiammu ma, mananggali sahid sian pamatang nisude, amanami, inanami, doho akan aposo bulung, na di bagasan parsahitoni. Tuhan, sai luas mapartikian di nasida, mamereng doho makilalahon lasni roha, di hinamalum ni parsahitoni, sian nasida. Asabui nasida rotu huriami, mamujiho, marulupulup, jala pasahatun nguluna, sian nasatod dinang pikiranna. Marsanga paho Tuhan, jala di ida nasida hamuliaumi, pabahenami, huasomi, marsanga paho marhite namasa di bagasan nguluna. Ipe Tuhan, asimaroham, nang di keluarga, na mangurus nasida, saya lehod di nasida kesabaran, unang bosan, lehod di nasida hagugon, jala di lehod di nasida kecukupan biaya, tu pangobation ni amanami nanami doho naposobulong, na di bagasan parsahitoni. Molarong ruas ni huriam, na di bagasan hapugoson, luas manasida mangula-ulaon na, marharinggason, asabuy nasida rakmangan, songon hami, naung ni pasu-pasumi, songon ni Tuhan, nang hami di ngulu nami di tongani masyarakat, sai asiroham, urupi hami mangula-ulaon nami, unang talu hami, laibuy hami makamunakon, pardalanan ni ngulu nami, bahagia, doho sukses, songon ni nang pamarita nami, na mengupayakan hinadenggan ni kesejahteraan ni masyarakat nang negara nami, nang pendidikan, nang sude pekerjaan, nang sude parngoluan ni ganup pribadi rumah tangga. Tuhan, pargugui ma pamareta nami, sian
desa sahatu pemerintahan pusat. Tuhan asiroham pargugui nasida mangulahon narumenggan ai hodo mual ni pasu-pasu jala sude pakubasion usaha nami parhitiammu mamasu-masu kami jala parhitiammu mamasu-masu kami ganup di sude parnguluon nani lehomi di akahosa hanguluan di partodion tunghodo na mangalehoni Tuhan asiroham sai sesama dosa nami pargugui kami jongjong di jolomi unang mapaluas kami di haporsuhon alani dosa nami suatu pola sangat tunamate kami alani akka dosa nami alai pauba mahami lam tu dengganna asiroham di bagasan Kristus Yesus jalo tangiang ele-ele namion jalo pangidon nami moliate ma Tuhan amin tapuji Tuhan ta marhite namaredde hita jala papungu pelean imasian 125 ayat sada dohot udukna. Mata
Hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon nadenggan, dohot nasa ulibasa nama ulitus. Hu pasahat hami masian dan nilehon mitu hami, pelean nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai, jala ramoti, asa ho parasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di pertibion. Buhai marohanai marahite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang diselehon-lehon mitu hami. Asalam gerger hai madok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinorbadi amaguarmu, saya Roma harajaunmu, saya saup malomoni roham, di banotongon songon na di bana gijang. Lehon matu hami sadarion hangolua siapari, saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debatama hita. Disodakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan debatama bohina tu hita. Jala di pasorohon madamena tu toditabe.
I hope